Cześć wszystkim! Witam serdecznie na moim kanale. Ciągle opowiadam swoją historię. Jeśli nie widzieliście pierwszej części, to proszę, link zostawiam tutaj. Przerwałam swoją historię na tym, jak mąż opuścił Białoruś, a ja z dwójką małych dzieci zostałam sama. On pojechał do Rosji, chciał lecieć do Warszawy przez Moskwę. Koło miesiąca mieszkał ze znajomymi i czekał na lot. Byli rzadkością ze względu na COVID, ale po zakupie biletów przy odprawie nie został wpuszczony na lot, ponieważ bazy MSW Rosji i Białorusi byli na ten moment już połączone. Tam również dla niego rozszerzyło się zobowiązanie do nieodlotu. Przypomnę, jeszcze w pierwszej części to opowiadałam, że mąż miał pisemne zobowiązanie nie wyjeżdżać. Ręce w dół, co robić dalej? Postanowiono jechać z Rosji na Ukrainę i spróbować polecieć z Ukrainy do Polski. Droga była bardzo niebezpieczna, w nielegalny sposób, przez lasy, bagna. I to było nocą, było strasznie zimno, mokro. Na szczęście mąż dotarł do Kijowa. A ja w tym czasie na Białorusi przygotowywałam paszporty dla dzieci. U mnie były trudności, które wynikały z nieobecności męża i z konieczności jego podpisów. Z Ukrainy, będąc tam nielegalnie, było nierealne sporządzanie dokumentów poświadczonych przez notariusza. A żeby zalegalizować się, trzeba było zgłosić się do służby migracyjnej, a ona była na wylogowaniu z powodu COVID-a. I tutaj zaczyna się straszna historia. Przypadkowo znajomy Białorusin przedstawił mojego męża swoim ukraińskim przyjaciołom. Oni zaproponowali przyspieszenie przygotowania dokumentów, ale oczywiście za pieniądze. Co więcej, dowiedziawszy się, że mój mąż jest programistą i ma pieniądze, zaczęli się nim poważnie interesować. Przekonali go, że nie uda mu się polecieć z Ukrainy do Polski, jak i z Rosji i w ogóle zostań tutaj, zostań na Ukrainie, bo tu cię czeka lepsza przyszłość niż w Polsce. I co oni mu sugerowali? Wiecie, stworzenie stron phishingowych. Oczywiście mój mąż odmówił. I te facety przyjęli postawę przestraszania i gruźb. Oni długo przeciągali czas z przygotowaniem dokumentów i wyciągali pieniądze. Dużo pieniędzy. Dużo. Wtedy mąż postanowił się pozbyć się tych osób i udał się sam na granicę, żeby na granicy pomiędzy Rosją i Ukrainą, żeby postawić stempel i mieć możliwość wylecieć z Ukrainy do Polski legalnie. I on to zrobił. Ale prawdopodobnie wśród Straży Granicznej byli znajomi tych facetów i dowiedziawszy się, że mój mąż opuszcza strefę ich wpływów, bardzo się rozrościli. Zatrzymali go w drodze do Kijowa i zabrali w odległe miejsce nad jeziorem. Tam został dotkliwie pobity, utopiony w jeziorze, w lodowatej wodzie, bo był kwiecień, i uduszony. Ale prawdopodobnie myśląc, że mąż jest bardziej przydatny żywy niż zmarły, ponieważ można i dalej wyciągać od niego pieniądze, przestali. A dalej oni go trzymali pod kontrolą w mieszkaniu i w strachu. Trzymali w strachu długo, około miesiąca. Ale pewnego dnia mężowi udało się przygotować się i
uciec na lotnisko i tam wsiadł do kolejnego lotu do Krakowa i opuścił Ukrainę. Och, te facety byli bardzo źli. I potem pisali mu nieraz, że złożymy skargę na policję, że ukradłeś na pieniądze i Interpol cię znajdzie. W ogóle z bezradności robione najróżniejsze bzdury. Dzięki Bogu ten koszmar się skończył. A ja w ten czas przygotowałam dokumenty, wizy, paszporty dla dzieci, samych dzieci, walizki i pojechałam do Polski z Mińska. I wreszcie spotkaliśmy się z mężem w Krakowie po 7,5 miesiąca rozłąki. Uprzedzając komentarze powiem, że nie ma złych narodów, są źli ludzie. I mój mąż miał ogromnego pecha, że ich spotkał. Znam wielu życzliwych i porządnych Ukraińców i nie chcę nikogo obrażać i uogólniać. Ta strona jest już przewrócona. Opowiadałam naszą historię tylko dlatego, żeby pokazać na przykładzie naszego własnego życia, jak polityka, bezprawie, korupcja wpływają na życie ludzi i że nie da się być poza polityką. W taki czy inny sposób polityka dotyka każdego. No, to wszystko. Bardzo dziękuję za oglądanie, za wsparcie mojego kanału przez lajki, subskrypcje i do zobaczenia w kolejnych nowych odcinkach.